أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Хьаж дехкар, Ӏумрат дехкар. Хьаж, Ӏумратах лаьцна вай хутбангахь дийца а дийцира, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Ахь баккъала а доггах АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, ахь дихкина хила долуш долу хьаж, шен бакъонаш ларъярца, шен гӀиллакхаш лардарца, хьайга ледара хӀума ца далийтарца, хьайн мотт Ӏалашбарца, хьайн лерг Ӏалашдарца, хьайн дог Ӏалашдарца, хьайн бӀаьрг Ӏалашбарца, ахь дина хила долуш долу хьаж, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бекхам ялсамане бу-кх. Кхин бац цуьнан бекхам, ялсамане ю цуьнан бекхам. «والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Ахь Ӏумрат, ахь юкъ-юкъара Ӏумрат дехкар, иза хӀора шарахь Ӏумрат дехке ахь, юха шарахь Ӏумрат дехке ахь, эцу юккъехь хьоьгара эгна хила долуш долу къинош, уьш дӀадохуш, иштта деза ду хьуна и Ӏумрат. Цундела ницкъ кхачахь Ӏумрат дехкарий, амма шен дахарехь цкъа а хьаж дехкарий вайн тӀехь ду.